Khorang si thansa, o thansa no rikhe chwng joto samung tanglaimani. Chini phol bo makha, chini phol makha thik no, mamani pore o koyek mas chini ADC sorkar gothon khaimani pore chwng tabok kwlwk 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 chwng je porishrom khaimani chwng tabok phol mamani cheng tongkha. Hingkhe o phol no mamani bagwi chwng tini kaisa khatung laijak kaisa oro chini Killa o hall soba khailaimani. O sobani achuk phanglakha chini Killa, Bagma Killa block ni chini Tipra Mothani borok president, tei chini oro majakha chini Raya, chini sub zonal ni borok president ani dada, tei oro kwnwi kwnwi tongo chini Tipra Mothani sikla, ekdom hakrak bodol ni wngwi kwnwi kwnwi khoroksa wngkha DB vice president tei khoroksa wngkha GS. Borokno prothom ani kha kaham khulumung. Ar tasara oro chini hall o joto phainai chini je Killa block ni wngwi nukphaijakmani bo khorangno khwnawi joto phainai norokno bo haino kha kaham rwui ek duita kok share khaisiwano. Kok khe prai chini president pura srai srai khe sai khwna rwkha, chini tei oro besi kwbang kok sajaknai bo kwrwi kha, sawani bo dorkar nangjakya khe tongo. Karon bo chwng bare detail srai srai ekdom wajwi kwtwi cholai moton poriskar bo hai khe sai khwna rwkha. Abo ang oro tei kisa sasimani khub chwng khatung laio, ma ma khatung khai o jorao chini je juggo neta ekmatro bubagra, bubagra wngkha tabok chini 19 dophani Tripura bukung barani ekmatro bo wngkha tabok chini present situation o khub neta kaha boni saka chwng bikolpo neta nukya. Hai hwnwi chwng bono joto asawi vote rwlaikha, tabok pass bo khaikha, chini majority kwbang bai khaiwi prothom odhibeshon o no 2 din, miya bai tini 2 din odhibeshon cholekha. O odhibeshon o no chini prothom chini kotor demand chini je imang, rajani bai chini milijak imang Greater Tipraland. O je Greater Tipraland maya khe chwng kuno somoi chwng buini yakni yok maya, ibai satokjakmani yok maya, buini khangrai, tokma kosom bai ebrajakmani bo chwng yok maya. Haini bagwi chini bubagra chini no nahorwi bo Greater Tipraland samani. O Greater Tipraland phiya borok prostab kasakha, tini khe ni bill pass wngnani nai tongkha, sombhoboto takni khe pass mani wngkhana, khe chwng bono khatungani dorkar. Joto khatung laiyani dorkar, oro sudu chwng Tipra Motha khaini kaisa khatungnai haiya. Oro chini joto 19 dopha, nwng CPM khaidi, BJP khaidi, Congress khaidi, joto si chwng khatung laiyani bata ble. Ang chini Greater Tipraland ma khe ang oro chini Killa block ni vice president masa ani bumung sadongmani bo masa manai khai kokya. Chwng oro joto 19 dopha joto si Greater Tipraland ni hamthai manai hinkhe chwng joto khatungmani kok. Eke haini bagwino joto tini khasrangjak, khatung laijak, chini Killa block bai kaisa program bwsa tei kaiphano khailaiwi. Miya borok se buini yak rok khe age Takarjala dige rok miya borok borok program khaibaikha, baksa khaibaikha, tini bo onek jaga khainai. Khe chwng bo haino bui bai kwtalwi ma khainai, karon jehetu chini oro khe sobche post kotor, ADC haphangni sobche post kotor CM khe chini bo Killa elakani CM. Kajei chwng teisa khatungmani bwsai kotor khe kaham khe khatungmani dorkar, omoni phewi ni chwng tini songchalaimani. Khub kaham chini je thansani mari hall kwplwng hall jaga khailaimaliya, chwng kintu besi message rwlaiya se. Sudu workshop o kisu chwng share khailaikha, haikhe khailainai hwnma bai joto chini oro Killa amchaini joto phai chini hall kwplwng khub khatungmani kok. Omo haino chwng mangnai, omo hai ya khe chwng kokhono chini bubagrani demand no chwng sopol khaimaya, chini bai thang khaimaya. Karon chwng tabuk bill pass khai rwui bo rajya sorkar thangnai, rajya sorkar pore central o thangnai. Karon tabuk chwng sai manai chini sorkar chwng bill pass khai rwkha. Rajya sorkar o chini 20 jona MLA tongo, Kungthai bara MLA tongo, chini upojati MLA, chini oro tak, chini KS ni MLA si ma hwnlai sinai bono, bo tabuk sudu KS kaisa bo nugo, mungsa se nukya. Sudu KS, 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 KS. Ba buya chuai ma nugo KS rok sinai. Bo bui dek sa bui nani thang nugo KS rok sinai. Twma ba kok rok ba sinai. Bo moron kale 6 mas pagol ma bisa. Bai ka ya. Buya hai si KS rok si bosta bosta. O chini usi rok sa suana saka tu. Bo ni KS ni kharmale boro mentality official omo to ma khaini ble, kono ma to ma khaini hinai sumung ti so sapok ma tongkha. Kaje kirijaknai kwrwi. O bo hai bokhorok haiya, bai besi dulliya, boni somai pai tongma. Chwng kaje khatijaknai kok kwrwi. Ani bagwi joto chwng tini oro naithok khe meeting khailainai chwng kolma penda bini jorao phano. Chwng khub kisu Omo phaiwi khelaiwi, jehetu sorkarni guideline gwnang, sara biswo se corona ni phaiwi tongmani ba chwng kisu omo khai khailainai, hingke khatung lainai chwng rally khailainai. Je boni sase sate tabok jotono, jotoni bwkhago no ektai proshno wngnani bo bata, karon Greater Tipraland to chini main kotor demand no, aro sate sate chini panchayat ni odhikar bo tongo na. Hingke hai chwng thani oro Greater Tipraland kaisa boktwita rwi thangkhe onek jona naithok de, ba ale panchayat rega ma thangwi sanai na hwnle se saya. Sengkaya kahai rwi ba khakana kintu haiya. Chini o automatic chini Killa block wansokjak, yago chabwi najak, chini president sai khna rwjaka, immediate chwng bo bwskang saptao no haitu chwng block deputation rwnai. Block deputation rok chwng direct BDO no sanai, chini samung jai khe ma rwnai, chini je khe samung kwcharo nirok clear khai ma rwnai, chwng MLA siniya tao khe sudu DM bai BDO borok ni bai si account borok si joint account choli, borok bai si ma khai. Hingke chwng sanai chini borok no samung ma rwnai, oro tanila ulta lengar kalam baisa side manai tei baisa side maya hai tongmani kok ya, sorkar to rega samung rw di si roi tongo, hingke oro to kuno hai wngnani kok tongya ble, joto card gwnang joto se samung mani bata, oro tanila hai ani BJP kaisa se manai, tei rokno khe thangkhe case wnai hai tongmani kok ya ble, o somosya no chwng immediate solution khainani bagwi block deputation rwnai chwng thangwi tongo, hoito ba chini block committee ni hoite immediate tarik manai, boni sate sate chwng thana o haini deputation rwnai. Karon chini hai borok kaham kaham no case roi hai, Tripura salda thangba khoros thang le 200 300 thang ya deba. Tani le bo case ni last duk chala kha ba hai salai ma le chwng joto kutung bara se ble.